Hello everyone. It's a lunch time. RCF Delhi Autumn Outing Day, and we have a potluck of 200 individuals prepared by themselves or by their family, and we are going to explore the items or the menus that they have prepared, starting from Mr. Miss Thokai tuang ni. Niam Kai ni. Niam Kai tuang menu the ya. Nap nai the rice, boil, this one is, oh, ni sungam the. Taniang ni nai the. Pork ni nai the, kaza kaza nai the. Hello ni Niam, they are enjoying. And here na Miss D Kai. D Jiang. Can you tell me the menu that you prepare? Oh. Oh, thank you so much. Very interesting menu. Rom Romai, what are you having? You're having just a boil, rice, chicken, two pieces of snails. Thang ni how e. Tu chui na tu bam ning e. Then, and malu. Now, hei rui na thau koi. Mata lo kai tuang menu. Pang ni kumna zeu bam tina. Hei rui na buff the twmei how pa bam the. Hei rui na season guay gi. Guak zan kang. Hei rui inzi pui tuang na kuak. Hei twmei tuang tina bai mai ding chi. The first I can notice is chana ni, raw, or we can call it salad ni. Interesting menu nai bam the. Niam niam tuang ni si mak ge. Polai tam, that is called polai tam, and that is, bui tuang ne, boil de ni. Hei rui na ho, hei, this is unique. Gangkhiang ni. Sour, kum sa ni ho. Sour fruit. Tei na tu. Now I am turning toward the back side of this party. Nang rui bui tu. What are you having? Singju, lettuce, pork, how the, singju, how the. Tourist hiding, having. Oi, na kuak ram dai tho. Awai the, awai the. Mr. Tao, you wanna say something? Awai the. Khwan zeng a, dan, aya, nang tuang interesting menu khat nai. What is this exactly? Oh, chicken leg and wing, I can see. Almost common, common. The food item. Ball pulo lo la nai ni wa kaniw lun hou ma ngam the, kaniw ram khou. Juliet kai tuang item ni explore sw zau khou tu nai. Nang kai tuang tabui ganv cho? Pum wai. Wow, wow. And this one? Hei do. Pum wai e nia. This is called Wai kai the. Nang kai tuang khou interesting menu nai ma tina unique sw ma na ke thun kang kang. Nrui tan. The leg tuan of nrui. Interesting sw ding e, no de. Twna leg piece ni nungai hangmei nai bam e. Very, very interesting. Ta wai, we to explore the hotel. I'm going through the Taniang party now. Hei a, ram prepare sw mak nga guangmei pang e a. Taniang ni tim bam, singju ni tu bam, gangkian tuang tam ni tu bam. Ni ma tu ai dai. Oh, atuna kra pou pang playing card chap chan sw bammei pang ni nai di e. Very, very interesting. Pou ni na ku bam the. Na sa, tu na tu zi e twna dungc bammei ni nai. Mister Peter, what is your menu special? You don't want to show it. That is okay. Ai ya, goal tan thai mei pang de ya. Ai pass ti pa de ta. Ai pass ti pa de kalan gan de tiam. Kani ta, ni interest si de, hei khou special khou tabui cho te the khou. Te na ba mai de ni. Sa ga cham phut na tu mi hei. Squash boils. Tu ni nan dui gan. Ani tuang a loi sin pat ti mi za the, I am little late, I think, according to my observation. Mister Daisilu, nang tuang collect sw doi sw bam the ta na. Kum wai squash, coke. Tua, mi nai the, bam ku the. So we are having a good time here, having lunch, potluck, different menu, Kadi Suiliu and her party. Api tabi tha ni special tuang tu me. Mister Yu Chaplain, the announcer of today's tau, kaniw tuang menu ai tu ni noi na bam e. Eno na kani khou, sini unique swmei ni e. Tha na thai gan, thai tu ni mi se ho e. And now, let me walk toward the team or the party who is sitting behind the side of this wall. This wall. Tau ai. Tuna pang. Tuna BOF pang dungc bam the. And I am going to explore the menu. Nang kan. Yo, yo. Anyway, nungai ran tu bam e kaniw tuang menu ni kaza kaza re. Interesting thing I saw. Hei tabui ta. Sauce. Sauces ni. Pakora sauces ding e, kumna ding e, ya. Evelyn kai tuang the. Evelyn pui nin thu, nunga hanga dungc bam mo e. San san papu ni, sai goal ta la ma nunga hak the. Tau hei. Tau hei, dungc bammei guay e, nunga ai na tu bam e. This is the time to celebrate. Ting ting pui kai. Nang kai khou egg how ding e, tina mai mai e, something different from other. Tun mei tuang. Tun kang le, hei tuang, hei tina mai mai the, na kai na, oh. Special menu pang. Oh, I will. Tau ta bam ni sa ram khe niau kang num ni. Miss Gan and her party. Suam thau lo. Nungai bam tha. Mai mai ni tin ram ta wai wai kau lo na tu ne. Wai wai thau ri suam bam bam ta. Ethan kai tuang party the ya. Sasuina sw bam ding e. This is also okay. San san pau masun gai and sasuimei party bam the tu na. Nang kai tuang unique cauliflower na kha how e nang kai tuang na. Atum ne. Let me walk through. Machu ngai pau. Machu. Tewa Jimmy pala ne ni tha dong sa. Ni kai hero the. Machu. Wow, are you enjoying? Is it tasty? Ti su suma ni. Akai tuang stopper ta, kai tuang stopper ta, zuin tu. Suina sw lamei ding e. Sui the, sui the, mei gay na. Panty gay pau, what special are you having today? Oh. Oh, mo ta contest nai mi ki tu sina. Tu ai tu spoon rui tu bam ko. Zau kayo. Oh, sai tuang judge. Akai ta defense rong mei judge mei a. Tu ai tu. Mister Dizzy and kai tu tan pi za di he. Ni kai tuang menu e how mak khe. guay tuang menu how mak khe. Kukumei tuang special menu. Egg. Ira na nang tabui tu tha. What did you have? Okay, okay. Sw tui the, sw tui the. Aniu ni nung hang ata saloumei zo the. The final team here, they are sitting quietly and having. Oh, wow, wow, wow. Extra plate ni na ni tuang. There are four people, but I can see six plates. This is very interesting. Tui sa bam plup tui mi nunc ne se ya kai tuang. Goal na kaloumei pla di e. Tui ding e. This is the ground we cooked for the entire day, entire